Magai micawa-cawai ko engka lakkenna, tapi iya ko cedde nalolongeng, mattamussai. Iya ko de gaga ilolongeng, mabbokoi. Engka siddi riwaya. Iya ko makanjai pappedalle'na mabbarakka pole ri Puang Allah Ta'ala, manyameng nyawae nikmatiwi ero pappedalle'e, manyameng nyawae pake makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko engka pappedalle, lelolongengngi, de'na puria ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakin dan percaya makkeda cappu bawammi tu agaga de narasakang. Beginilah yang namanya suami istri. Ananda pengantin perempuan, baja sangadie lo massappa pappedalle, lakketta, iya ko mega pale sukkuruki, iya ko cedde i de namarigaga sukkuru matokki. Apa aja natabbali. Iya ko micawai, iya ko megai micawa-cawai ko engka lakkenna, tapi iya ko cedde nalolongeng, mattamussai. Iya ko de gaga ilolongeng, mabbokoi. Engka siddi riwaya, diattika, iya ko engkai melo iya engka lakkenna pole takkappo, tappa tama laleng bolae, pakanjaki maneng, pake manengngi pakeanna kaminang makessingnge. Napakanjaki alena, nabedaki dan sebagainya. Kenapa? Meloi takkappo lakkenna. Makkutana Pangulutta Aisyah, "Magi na makkuaro?" Makkeda jawabanna, "Meloka naseng, iya ko nappai kasi engka lakkekku okko pintue, teddeng manengngi sau maneng tekkona lakkekku narekko nitaka." Beh, kanja paha. Sau tekkona lakkekku nita. Magani kira-kira idi makkukue? Iya ko engkai lakketta pole pasae, pole galungnge, pole kantoro, tapposo-poso puru. De nateddeng tekkona lakkai, tattambami tekkona. Kenapa? Pasullakenni mata, leigerra'ni, tenro mano aje pole, tette sekonni, dettoga malosi gandeng iyanu, mega pakkutana napa. Maka kita bercermin lokko ri siddie iya makkeda, iya kanja-kanja'na, iya ko melo takkappo lakketta, teppakini bang. Teppakini kaminang makanjai, maggaya dan sebagainya. Sehingga makanjai ridona lakkai, yakin percaya iko makkoye, insya Allah mabbarakkai allo binengetta, benewe sibawa lakkai, lakkai sibawa benewe. Selanjutnya, yang kedua, kepada ananda pengantin perempuan, makkedae kewajibatta tu idi makkunraiye, agi-agi napparentangeng lakkaiye, agi-agi napparentangeng lakkaiye, nassurang lakkaiye, selama tidak bertentangan sibawa aturan agama Puang Allah Ta'ala, maka wajib untuk diikuti, dilaksanakan. Tapi uppanna engka parentana lakkaiye, de nasicocok, berlawanan arah, bertentangan sibawa aturan agama Puang Allah Ta'ala, maka jangan diikuti. Jangan diikuti. Apa terkadang idi, lakkaiye maderri to de naisseng alewe. Apa engka metto tu bene sininna tomatoa malebbikkeng ke hadere, bene de nisseng male attana lakkainna, lakkai de nisseng male attana benena. Kega biasa lakkai de nisseng male attana benena, iya ko engka bene to ripaggelli-gelliang. Paccoddo-coddokang. Iya ko engka bene paggelli-gelliang na paccoddokang, maderri kasi idi lakkai iya de nisseng male attana. Ite ya, laiciri terriwi. Lecalowoi mencekirui. Engka to bene de nisseng male attana lakkainna. Kenapa iyaro lakkaiye tori melo bawang micai? Engkana pole micainna, salata cedde micainna, dan sebagainya. Makkeda benena, tori melo mana micai. Engkana cedde sala iya si, engkana cedde sala iya si. De managaga naseng decekku mita. Tori mappangewappa. Maka kehidupan rumah tangga yang seperti ini sedikit-sedikit tori mappangewang lo binenga. Ketemunya di pengadilan agama. De nulle siboloi, Pak. Tapi iya ko engka bene sibawa lakkai, tuli mengerti ketika datang yang namanya permasalahan, iya ko nitai lakkenna mancaji api, mancaji wai alena. Nitai lakkenna tuli micai, mammekko alena. Iyarega sebalikna iko turi nida benena turi mannenna, mammekko ilakkai. Insya Allah. Iya ko iya yakkatenni massa, makanja yalo binengetta. Maka itulah yang selalu kita harapkan. Itulah yang selalu kita harapkan. Jadi mudah-mudahan ananda ini, kami doakan tentunya dalam menjalani kehidupan rumah tangga, makkotoparo di sini na idi botting mettena, belajarlah untuk selalu saling memahami, untuk selalu saling memahami. Lakkaiye pahami cedde benewe, benewe pahami cedde lakkaiye. Insya Allah saling kepercayaan. Barangkali cukup sekian yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Taddampengika narekko engka adakku tappasala, de nasicocok sibawa pahatta. Saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka si amanah ketellu. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikanlah pernikahan ini pernikahan yang penuh dengan berkah, pernikahan sebagai pembuka pintu rahmat bagi kedua mempelai, bagi kedua orang tuanya, bagi keluarganya, dan bagi seluruh umat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah kekuatan kepada kedua mempelai sebagaimana Engkau telah memberikan kekuatan kepada Nabi Musa alaihi salam. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kesabaran kepada kedua mempelai sebagaimana Engkau telah memberikan kesabaran kepada Nabi Ayub alaihi salam. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah keturunan yang saleh kepada kedua mempelai sebagaimana telah Engkau berikan kesabaran, berikan keturunan kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah petunjuk kepada kedua mempelai dalam menjalani kehidupan rumah tangganya sebagaimana telah Engkau berikan petunjuk kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma balligh, Allahumma alafta bainahuma kama alafta baina wa Adam wa Hawa, kama alafta baina Muhammadin wa Khadijatal Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa ibu bapak kami, baik yang masih hidup maupun yang sudah mati, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah segala dosa-dosa saudara-saudara kami, saudara-saudara kami yang muslim, yang muslimat, mukminin, mukminat, ya Allah, baik yang masih hidup maupun yang sudah mati, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kami keselamatan, kebahagiaan hidup di dunia, wa fil akhirati hasanah. Berikanlah kami keselamatan, kebahagiaan hidup di akhirat. Wa qina adzabannar. Dan jauhkanlah kami dari siksaan api neraka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kepada Bapak Ustaz Abdul Aris, S.Pd., kami sekeluarga mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Acara selanjutnya yaitu acara istirahat. Kepada bapak-bapak dan ibu-ibu dipersilakan mencicipi hidangan ala kadarnya yang telah disiapkan oleh tuan rumah. Dengan hormat disilakan.